Ovo je padne, dignete se, ispjevajte se, to bi bilo od nas za vas, hvala svima poštovani gosti, želimo vam sretan put, odmor i let. Sa ovim kolom mi ćemo se pozdraviti jedni do drugi. Ja vam želim sve najbolje u ime organizatora, u ime orkestra, u ime svih estradnih umjetnika i u lično moje ime. Dakle, još jednom vam hvala i vidimo se sljedeće godine, dakle, Coldplay, ne zaboravite.